Judah. We worship your name, Lord. We worship your We name. worship Lord of Lords. Lion of The Judah. Master of the You are universe. holy, Lord. You reign forever, Lord. You the Lion Thank you, Jesus. of We worship your name, Jesus. Ngwenyama. Thank you, Lord. Be exalted. Lion. Be exalted, O God, our Father. In the name of Jesus. Bona Ngwenyama. Thank you, Jesus. We worship you, Lord. Manifest your La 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 bayande shala bayase. In the name of Jesus. You are holy, Spirit of the Lord. living God. Yes, Lord. Babe, siyabonga egameni laJesu lelinemandla. Gama loligcobile waliphakamisa. Wathi ngeligama laJesu onke emadolo ayaguqa. Tonke tilimi tiyavuma. Oh, hallelujah. Tonke tilimi tiyavuma. Glory to Jesus. Tonke tilimi tiyavuma. Uthi uJesu Kristu inkosi. Tonke tilimi tiyavuma. Kuthi uJesu Kristu inkosi. Hallelujah. Tonke tilimi tiyavuma. Hallelujah. Tonke tilimi tiyavuma. Kuthi uJesu Kristu inkosi. Ah, siyabonga. Glory to Jesus. We exalt your name on high. We exalt your name on high. We glorify your holy name, O God. Oh, you are clothed with splendor. You are clothed with majesty. Oh, hallelujah. You are clothed with glory. You are the King of kings. You are the Lord of lords. You reign forever. You reign forever. In the name of Jesus Christ, the Son of the living God. Father, we pray. Let your word enlighten our hearts. Let your word create in us the purposes of God. In the mighty name of Jesus. Be exalted, O God. Oh, be exalted, O God. Oh, above all other gods. Oh, my Father, in the name of Jesus. Let all the Dagona be fallen and be broken. In the mighty name of Jesus. Arise, Jehovah, in the mighty name of Jesus Christ. Arise, Jehovah. Let all idols be broken down in the mighty name of Jesus. Father, we thank you. Father, we love you. Father, we exalt you in the name of Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Akadunyiswe uNkulunkulu. Praise be to the name of the Lord. Siyatibongela enkosini kuba khona emini. We are grateful to God this afternoon. Glory to Jesus. Hallelujah. LiBhayibheli la sifundza khona The Bible where we have read, sibuka sihloko lesithi the discipline of fasting. Looking at the subject, sifundziso sekuzila. There are three major disciplines that brings great results in the Christian faith. Tintsatfu tifundziso tekuzila letiletsa tibonakaliso kulolu hambo lwekukholwa. Three major disciplines. Migomo lemtsatfu. The word of God. Kwekucala livi laNkulunkulu. It's a discipline to commit yourself to read the word of God. Kubita kutidzela kutsi ufundze livi laNkulunkulu. It's a discipline to commit yourself to meditate upon the word of God. Kubita kutidzela kutsi ube ngilozindlako evini laNkulunkulu. It's a discipline to commit yourself to uttering or to speak the word of God. Kungumgomo futhi kutsi utinikele kutsi wena utalisho uze uliphumsele livi laNkulunkulu. To speak the oracles of God. Ukhulume loku lokushiwo nguNkulunkulu. We have to be excited Sidzinga kutsi sibe ngilabajabulako to speak the word of God. Kutsi sikhuluma livi laNkulunkulu. People are excited outside there Bantfu lengaphandle bachazwa tintfo letiningi. To speak gossip, Chazwa kutsi bayahleba. To speak about worthless things. Chazwa kutsi bakhuluma tintfo letingenamsebenti. But we must be excited to speak the oracles of God. Kodwa thina kufuna sijabule kukhuluma livi laNkulunkulu. To greet one another with psalms and hymns and spiritual songs. Sivuselane ngemahubo nangetingoma Oh, takamoya. hallelujah, hallelujah. Praise God. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. To speak the oracles of God. Kukhuluma livi laNkulunkulu. To meditate upon the word of God. Sizindle evini laNkulunkulu. It's a discipline. Kungumgomo. Not all Christians Akusiwo onke makholwa are committed to the word. Latinikele evini laNkulunkulu. Some Christians Lamanye makholwa are committed to gossip, atinikele ekuhlebeni, are committed to politics. Atinikele epolitikini. I mean church politics. Ngisho ipolitiki yasesontfweni. The discipline of prayer Lo mgomo ke wemthandazo during the English service, kule nkonzo yesiNgisi we are sticking to the theme, the ministry of prayer. Solo sicatulula lesihloko semthandazo. Not rushing, Asikajaki indzawo. But we want to speak about the prayer Sifuna ukukhuluma ngawo lo mthandazo until we become prayer monk. Size sibe yimithandazo zihamba. Glory to Jesus. The Bible says, Bible lithi "My house indlu yami shall be called itawubitwa a house of prayer." ngendlu yemthandazo. So Jehovah Ngako uNkulunkulu is indwelling you. Uhleli la ngekhatsi kuwe. You are his house. Wena ungulalo kuhlala uNkulunkulu You khona. must become a praying house. Fanele ke bese uba yindlu lethandazako. Now it's a discipline. Lokhu ke kusimiso. It's not something that excites. Siyo into lekuchazako. It's a commitment. Lokhu kubita kutidzela. Glory to Jesus. Praise God. For now, we will be sticking to the discipline of fasting. Kwamanje sitawukhulumisa lesimiso sekuzila. Fasting, Kuzila. Fasting, Kuzila. Fasting. Kuzila. Hallelujah. Hallelujah. We are privileged Tsine ke sinenhlanhla that every Monday kutsi ngabo umsombuluko we are encouraged to fast and pray. Siyakhutsatwa kutsi asizile sithandazeni. But it's very disappointing Kodwa ke kuyajabhisa kakhulu that tomorrow you won't be there. Kutsi kusasa nje wena utabungekho. Look at your neighbor Buka makhelwane and smile. Bese uya smile And ask, bese uyambuta, "Is the pastor saying to you?" Mfundisi ngabe usho wena yini? Hallelujah. The Lord. The discipline of fasting. Lesimiso sekuzila. You can't fast and remain home. Ngeke uzilile ngemsombuluko bese kubalula kuhlala ekhaya. No, you can't. Awusongayeka labangathi. Hallelujah. Amen. Tomorrow we are fasting. Kusasa siyazila. Hallelujah. Amen. And this is a fasting call. Lokhu ke lubito vele lwekuzila. For all believers in the Assemblies of God back to God. Lawo onke emakholwa lathandaza la kaSomlandela. If you don't discipline yourself in fasting, Nangabe awutigadzi wena la kulesimiso sekuzila. Because fasting, it's a discipline. Ngoba kuzila kusimiso sekuphila. Fasting deals directly with your flesh. Kuzila kucondzana ngco nenyama yakho. It deals first with your stomach and the appetites. Kucale kubhekane ngco nesisu sakho nekulamba. Remember the fall of man Khumbule ukuthi kuzila kuwa kwemuntu was a result of appetite. Kwaba ngumphumela wekuhawukela. Appetite of the stomach. Kulamba kwesisu. The fall of man Kuwa kwemuntu was a result of appetite. Kwaba ngumphumela wekulamba. If you allow your appetites Nawuvuma ke lokulamba letinkanuko takho to rule your life, kutsi tilawule impilo yakho, you will become a nominal Christian. Utaba ngumzalwane lonzimzim nje. I'm not sure of rapture Angisiko sure ukuthi asekuhlwithwa because you become just a nominal Christian. Ngoba ubese uba ngumzalwane nzimzim nje. Hallelujah. Amen. Zim zim. Kusho ukuthi awubanzi awushisi. Lukewarm. Umzimzim. Awungena uphumi. Ngoba esontweni ukhona. We see you in church. But kuma disciplines awukho. Kodwa ke imiso lethi awusekho. Neighbor, Tsani makhelwane. how is your commitment Hamba njani la ekunikeleni in disciplines? Kuletimiso. Christian disciplines. Timiso tebuKristu. Glory to Jesus. Hallelujah. Christian disciplines. Timiso tebuKristu. Hallelujah. Hallelujah. Now, fasting helps us to come closer and closer to God. Kuzila kuyasisita ukuthi sisondzele edvute kuNkulunkulu. Jesus in Matthew 6, Jesu kuMatthew chapter 6 he taught about the attitude in fasting. Wasifundzisa yena ngalomcondvo loba nawo usazila. Glory to Jesus. Amen. The reason why he was teaching on fasting Sizathu sekuthi afundzise ngekuzila is because we need to fast ukuthi siyadzinga ukuthi sizile in order to go closer and closer to the presence of God. Ukuthi sitawusondzela dvute nadvutane ebukhoneni baNkulunkulu. Fasting helps us to go closer to God. Kuzila kusita sisondzele dvute naNkulunkulu. Glory to Jesus. Amen. When we are hungry, Nasilambile is when we are tying Mr. Flesh. Ngilapho khona suke simgomile sambamba lo babe wenyama. Glory to Jesus. Amen. So that we allow ourselves to walk in the Spirit. Khona sitetivumela ke bese sihamba kumoya. So that we cry out to the Lord Khona sizokhona kukhala kuNkulunkulu who is able to help us. Lokhonako ke ukuthi bese siyasisita. Glory to Jesus. Praise God. We are all called to fasting. Sonke sibitiwe kule nkonzo yekuzila. No one is exceptional. Kute loshiywe ngaphandle. Glory to Jesus. Praise the Lord. Fasting will help your health. Kuzila kutawuphindze kusite kuphila kwakho nje. Some sicknesses Lokunye kugula are a result of overeating. Angumphumela wekuhlohla lipalishi. Hallelujah. Praise God. I'm not looking at anyone, but I'm trying to emphasize this point. Ngizabagcizelela ukuthi umuntu ngimbuke emehlweni. Most of our sicknesses Ukugula lokunengi are a result of food. Angumphumela welipalishi. Fasting will help your system Kuzila kutawusita le system yakho to rest a bit ukuthi ike ithi kuphumula and be able to release toxins out of your body. Tekhona kukhipha lalokungakafanele emtimbeni. Because almost every food has got good things and poison in the food. Ngoba konke kudla lesikudlako angikhathi kunalo kuhle nalokungafuneki. So during fasting, Nawuzilile ke you release out usuke lo mtimba ukhipha ke letinto all the toxins. Letingakadzingeki la mtimbeni. So fasting will help you spiritual Ngakho kuzila kutakusita etintweni takamoya and also help you in your physical body. Kuphindze kukusite nasenyameni. Those who are studying, Labo labafundzako students, bantwana besikolo fasting will help sharpen your mind. Kuzila kukhaliphisa nalengcondo. Fasting will help sharpen your mind. Kuzila kukhaliphisa lengcondo. The Bible says Daniel and his brothers, Bible lithi Daniela nebafowabo they fasted for 10 days. Bazila emalanga lalishumi. And the Bible says their minds were so sharp Bible lithi imicondo yabo yaba kulekhaliphe kakhulu in science and mathematics. Etintweni tabo science netibalo. The subject that you say is difficult, Lolothi wena kulukhuni esikolweni you can overcome it by practicing fasting. Ungakuncoba nje ngalokucala nje uzile. Whether you agree or not, Uthi ke uyavumelana nami noma uvumelani I continue. Mina ngiyachubeka. Glory to Jesus. Amen. Fasting will help sharpen your mind. Kuzila kutawusita kukhaliphise ingqondo yakho. Glory to Jesus. Praise the Lord. Second Chronicles chapter 20 verse 3. The Chronicle tesibili chapter 20 verse 3. Ikronika besibili chapter 20 verse 3. Jehoshafati wetfuka wase uyawuthandaza kuSimakadze acela kucondziswa nguye. Wamemetela kuzila kudla kulo lonke lakaJuda. Glory to Jesus. Praise God. Jehoshaphat was a king, Jehoshaphat bekuyinkosi one of the wisest kings in Judah. Lenye yemakhosi lahlakaniphile eveni laseJuda. Whenever he was faced with trouble, Nakabhekene netinkinga he will seek God's guidance. Bekafuna uNkulunkulu nebuso bakhe. In this situation, Kulesimo lesi Jehoshaphat called for a fasting. Jehoshaphat wabita sizilo. And fasting is a discipline that you practice in private. Kuzila kusimiso sekuphila losenta ungabonwa ngumuntu. But the results of fasting will be visible to all. Kodwa imiphumela yalokhu lokwenta ungabonwa ngumuntu ibuye sibonakala kubo bonke bantu. Glory to Jesus. Amen. The Bible says they fasted Lithi iBhayibheli bazila and prayed. Bathandaza. Then God sent his prophet Kuthi uNkulunkulu athumele umprofeti wakhe to say, "This battle atomemetela ukuthi lempi lena is mine. Yakhe uNkulunkulu. Just prepare yourself Nine nje tilungiseleleni nine to worship." ukuthi nidumise. Glory to Jesus. Praise the Lord. That's why it's very important. Ngiko kumcoka kakhulu. The ministry of prayer goes with the ministry of worship. Lenkonzo yemthandazo ihambisana nenkonzo yendumiso. The ministry of fasting goes together with the ministry of worship. Lenkonzo yekuzila ihambisana nenkonzo yendumiso. Glory to Jesus. Praise God. When we are fasting, Nasizilile we will have the desire sitawuba nalo kulangatelela to worship. ukuthi sidumise. We won't rush in worship. Ngeke sijake endumisweni. When we are in worship, Nasisendumisweni we will enter sitawungena kiyo and enter siphinde siphakamele kulenye likamelo until we enter siphinde singene kulelinye futhi the likamelo Holy of Holies. singene endzaweni engcwele ngcwele. Oh, glory to Jesus. Hallelujah. In fasting, Nawuzilile you are opening your heart uvula inhlitiyo yakho so that the desire for God kuze kuthi lokulangatelela uNkulunkulu may grow higher and higher, kukhule kwanze la ngekhathi kuwe so that you will be hungry for worship. Khona utoyilangatelela indumiso. You will be hungry for worship. Utayilangatelela indumiso. Glory to Praise Jesus. the Lord. Lion of Judah, we worship you. Lion of Judah, you are holy. Oh, Jesus. Worshiping God for an hour, Udumise nje uNkulunkulu lihora not rushing. Awukajaki indzawo. Oh, hallelujah. Oh, praise God. Worshiping God. Dumise uNkulunkulu. The Bible says in Second Chronicles 20, Bible lithi 2 Chronicles 20, after they have set the worshippers in front, emva kwekuthi babekeke labahlabeleli ngembili kwalembi. Sometimes the way God does things is surprising. Letinye tikhatsi into le into yaNkulunkulu iyamangalisana. There were armies, soldiers ready to fight. Kulembi lenye bekunemasotsha alungele kulwa. This side, God is saying, those who are able to sing and those who can play music and instrumental music, glory to Jesus. Nalapha uNkulunkulu uthi lalabashaya timfijolo Playing abahlabelako harp abeme ngembili and abadlala emahabhu bashaye emadramu. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Playing guitars, Bashaye emagitari playing symphonies. Bashaye emasaxophone. Oh, hallelujah. Praise the Lord. Bamba. Bathi Bamba. bamba. Lion of Judah. Jesus. We worship you, Bamba, Lion of Judah. You are holy. You are holy. Bamba, Lion of Judah. Bamba, we worship you, Bamba, Lion of Judah. You are holy. The armies were confused. Yasangana lembi lenye Judah, kuthi Judah instead of sending soldiers, kulekuthi alethe emasotsha they are singing. Babhizi bayahlabela. This is confusing. Hlobo lulwembi le. And they were confused. Bavele badideka. They started fighting one another Base bayaqala balwa bodwa until they were all dead. Baze bafa bonke. Judah was worshiping. Judah solahlabela. Bamba, Hey, shalakabahande. Lion of Judah, Bamba, we worship you. Lion of Judah, you are holy. You are holy. Glory to Jesus. Praise the Lord. So I believe media department. Ngiyacela baka-media nebaka-sound. We'll add all the instrumental. Ngetani lama instrument. Hey Jesu, Jesu, lo lokushodako ngala. Because we want to experience. Oh Nkosi yami, ngoba sifuna kuyilambitha The lento. Bible says Moses, Bible ithi Mose when he was up in the mountain, nakaletule entsabeni the cloud, lelifu this cloud was special. Lelifu leli bengasilo nje lifu. It was the cloud that carries God. Bekungulelifu lelethwala uNkulunkulu. And the cloud overshadowed the mountain. Lelifu layembosa lentsaba. The Israelites Ema-Israyeli who were not up in the mountain, ona bewangekho letulu, they were seeing fire. Kodwa bebabona umlilo. But the Bible says Bible lithi the cloud was the presence of God. Lelifu bekubukhona The baNkulunkulu. cloud was the glory of God. Lelifu bekuyinkatimulo yaNkulunkulu. But demons will see fire upon us. Emadimoni ona abona umlilo tikwethu. Oh, Oh hallelujah. glory. Media department. Ngiyacela Pampa. abaka-media egameni Glory to laJesu. Jesus. Pampa. Glory to Jesus. And the cymbals. Naleti nsimbi leti Glory to ma-cymbals Jesus. lawa. Saxophones. Ma-saxophone lapha. Glory to Jesus. Mighty God. Glory to Jesus. Jesus. Worshipping the Lord. Sidumise inkosi. Confusing the enemy. Sidide sitha. Some of your battles, Letinye talembi lesibhekene they nazo just need you to worship. tidzinga ukuthi udumise. Confuse the devil. Dide sathane. The devil is expecting you to cry. Sathane ugadze ukuthi khala. Bamba. Eve uthi bhamba. We worship Jesus. you. Bamba. Lion of Judah. You are holy. You are Holy. Bamba. Lion of Judah. Bamba. We worship you. Bamba. Lion of Judah. You are holy. You are Holy. Glory to Jesus. Praise the Lord. Confuse the devil. Umdide Satan. Devils and wizards. Sathane nebathakathi. They are expecting you to cry. Bagadze ukuthi khala. Expecting you to complain. Bagadze ukuthi khonona. Oh, hallelujah. My God. Shaya bokhence khence. Beve ushaya bokhence khence, cymbals and sounds. Oh, hallelujah. Oh, praise the Lord. Oh, hallelujah. Praise the Lord. The Lord is in our midst. uNkulunkulu ukhona phakathi kwethu. Thank you, Jesus. Glory to Jesus. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Jehoshaphat Jehoshaphat called for a fasting, wabita sizilo. Commanded all the children of Judah Wayala abantwana bakaJuda to fast and seek the face of God. ukuthi bazile bafune buso baNkulunkulu. Glory to Jesus. Praise the Lord. Glory to Jesus. Hallelujah. Jesus said, when we fast, Jesu wathi nasizila we must anoint our head, kufuna sigcobise tinhloko tethu, wash our face, sigeze buso bethu, so that people will not notice that we are fasting. Kuze bantu bangatobona ukuthi sizilile. Fasting is a secret discipline. Kuzila kungumgomo lonemfihlakalo. Lord. That's why when you are fasting, Ngiko la uzilile ngethako they will give you. Hallelujah. Praise the Lord. And you will feel like, "I don't want to disappoint." Sitangamjabhisi bese uyadla. To Jesus. Praise the Lord. Fasting will help us to learn humility before God. Kuzila. Thobeka embi kwaNkulunkulu. A believer that is committed to fasting Umzalwane lotinikele ekuzileni becomes humble. Uba ngilothobekile sidalo. Hallelujah. Praise the Lord. Psalms 35:13. Emahubo 35:13. Psalms 35:13. Emahubo 35 verse 13. Kantsi nakugula bona mine ngembatha inzilo umphefumulo wami ngawugongonya ngekuzila noko ngaqinisela ekuthandazeni. This is David. Lona nguDavide. David, when they were sick, Davide nabagula bona he fasted and prayed for them. Yena bekazila athandaza athandazele bona. We must grow in the discipline of fasting Sidzinga kukhula kulesimiso sekuzila until we fast for people. Sifike esigabeni lapho khona sesizilile nalabanye. Lord, I'm fasting. Uthi Nkosi ngizilile. Fasting for the nation of Eswatini. Zilele live lakaNgwane. Fasting for the people of Eswatini. Zilele bantu bakaNgwane. Let them be saved Abaphenduke in the name of Jesus. Egameni laJesu. Crying unto the Lord, Ukhala embi kwaNkulunkulu. Not for your own needs, Ungathandazeli tidzingo takho but for the trouble of the land. Kodwa uthandazele tinkinga talabanye. You are growing in the discipline. Uke sokukhula kulesimiso sekuzila. Glory to Jesus. Praise the Lord. David was committed Davide bekatinikele in this discipline. Kulesimiso lesi. No wonder David Ngiko kwenteka ukuthi Davide found favor before God. Athole kuthandwa nguNkulunkulu. And God made a covenant with David. Waze uNkulunkulu wenta sivumelwano naye Davide. Praise the Lord. Praise God. We must commit ourselves to God Sidzinga kutinikela kuNkulunkulu until God make a covenant with you, aze uNkulunkulu ente isivumelwano kanye nawe so that your children and your grandchildren kuze kuthi bantwana bakho letitukulwane takho will benefit from this covenant. Titozuza kulesivumelwano. You will hear God says, Utamuva uNkulunkulu uthi "Because of my covenant with Abraham, ngenxa yezivumelwano lekasenda la-Abraham, Israel, I'm doing this because of my covenant with Abraham." Israyeli ngenta lokhu manje ngenxa yezivumelwano sami na-Abraham. Make it easier for your children and your grandchildren. Yenta impilo ibe melula kubantwana bakho letitukulwane takho letitako. Glory to Jesus. Praise God. The discipline of fasting Simiso sekuthandaza will help enlighten your eyes sitawusita ukuthi sivule emehlo akho in the spirit world. Kule live lakamoya. The more you seek the Lord through fasting, Awuqhubeka uzila ufuna buso baNkulunkulu ngekuzila the more you are open to see in the spirit world. Uvuleka kakhulu lamehlo ekubona le eveni lakamoya. When we are full of food Nasigcwele kudla every day sonke isikhathi for the whole year, unyaka wonke we will only dream. Sitawuphutha. Yeah, phutha. Hayi nekuphupha. Hayi nekuphupha kuphutha. Jesus. Phuthe bakugijimisa. You dream people are chasing you and you are running. Awufiki nala uyakhona. You don't get to where you are going to. Glory to Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Praise God. Nisekhona bazalwane. Hallelujah. Nisekhona bazalwane. Amen. Ayibongwe inkosi. Amen. Fasting Kuzila will help enlighten your spiritual eyes. Kutavula emehlo akho akamoya. When you are fasting, Nawuzilile even the understanding of the word nalokucondza livi laNkulunkulu changes. nako kuyagucuka. You get a new revelation Uthola sembulo lesisha from the same scripture khona la kuleli vesi lolitayele that you have been reading. Lo bosolulifundza. When you are fasting and praying and reading the word, Nawuzilile uthandaza ufundza lelivi, you discover new mysteries. Ubona timfihlakalo nekujula lokusha. Glory to Jesus, he lives. Amen. Hallelujah. The discipline of fasting, Lesimiso sekuzila it's a requirement for every believer. Sibhekile kuwonke umuntu lothi ulikholwa. You can fast for half day, Ngazila half day, you can fast for the whole day, ngazila ilanga lonke, you can fast for 2, 3 days, ngazila emalanga lamabili noma lamathathu, you can fast for 5 days. Ngazila emalanga lasihlanu. All these different categories or types of fasting will yield different results. Tonke tinhlobonhlobo tekuzila titawuveta imiphumela lehlukahlukene. You can't fast for one day Ngeke uzile ilanga linye and experience things that will be experienced by someone fasting 7 days bese unambitha lokutawunambithwa ngumuntu lozile emalanga lasikhombisa or 21 days or 40 days. Noma 21 days noma 40 days. When you want to walk under an open heaven, Na ufuna kuhamba phansi kwemazulu lavulekile, commit yourself to this discipline. Tinikele kule nkonzo lena. Glory to Jesus. Amen. Ngoba sinale nkonzo asidzinwa. Because we have this ministry upon us, we do not tire. Glory to Jesus. Amen. The reason why you will feel tired in following Jesus Lolo kutakwenta ukhathale kulandzeleni Jesu is because you are full. Ngulo ukuthi uyesinza usuthi. After eating, Emva kokuthi udle, you feel like sleeping. Kulandzela buthongo. But when you are fasting, Kodwa la uzilile, hey, you sleep for few hours ulala nje emahora lamancane kakhulu, and you are done. Emva lokho socedzile. So the other time you will spend in prayer and the word. Lesinye ngesikhathi sofundza live uyathandaza. But when you are full, Kodwa la usuthi, instead of waking up at 6, ngeke ukuthi uvuke nga-6, you will wake up at 9. Uvuka nga-9. It's like you are very tired Uvuke futhi soludziniwe because your system was very busy trying to grind everything. Ngoba lo mshini soliyagaya busuku bonke. I'm not against food, Angamelani nekudla, but I'm just encouraging us kodwa ngiyakhuthata to commit ourselves in the discipline of fasting. ukuthi asitinikeleni kule nkonzo yekuzila. Tell your neighbor, Tshela makhelwane. "Neighbor, Makhelwane, try to fast." Zama kuzila. Hallelujah! Praise the Lord. Fasting. Kuzila. Glory to Jesus. Amen. Fasting. Kuzila. Fasting. Kuzila. Your system will thank you Umtsimba wakho utakubonga when you commit yourself to fasting. La ungatinikela ekuzileni. Glory to Jesus. Amen. Sometimes the doctors will instruct patients to fast. Kulokunye bodokotela batawutshela tigulane tabo ukuthi atingenele lokuzila nato. They won't say you are fasting. Ngeke bona bakubide ngekuzila. They will give another name, Ngenteka bakuletele elinye ligama lelitse pheceleni, but maybe you will be given certain things to sustain yourself, but not food. Bakunikete-ke lokunye lokutawuphatsa lo mtimba kodwa longasiko And kudla. they understand that during that time, Bayacondza ukuthi kulesikhatsi leso your body will be healing by itself. Umtimba wakho utabe utiphilisa wona. Why don't we practice this thing? Asiyenti ngani lento lena? Before the doctors command you to do so. Singaze sitshele bodokotela ukuthi sikwende. Hallelujah. The discipline of fasting. Inkonzo yekuzila. Glory to Jesus. Amen. When you feel hungry, Na uva ungathi ulambile, drink more water, natha kakhulu amanti, warm water. Emanti lanzimzima. It will cleanse your system. Tawucleansa le system. Then commit yourself to prayer. Bese uyatinikela emthandazweni. You even ask God, Ucele ngisho uNkulunkulu. "Father, Uthi, Babe, I am committing myself to fasting. Ngiyatinikela manje ekuzileni. As I am committing myself to fasting, Ngisatinikela ekuzileni. Remove the appetite of food. Susa le ngaphu ngaphu yekudla. Fill me with the appetite for the word, Ungigcwalise ngaphu ngaphu yelive the lakho. appetite for worship, Ngaphu ngaphu the yendumiso. appetite for prayer." Ngaphu ngaphu yemthandazo. Glory to Jesus. Amen. The appetite for prayer. Ngaphu ngaphu In the yemthandazo. name of Jesus. Jesus. Oh, when we come tomorrow, Yes, Lord. we will enjoy the prayer. Sitawuva umlazi But lomthandazo. Shabang was saying when we come at 5:30, Nasifika lapha nga half past let us 5. all pray. Asithandazeni The sonke. reason why you will find Matsebula, Lokuthi utawukhandza Matsebula. I'm just making an example, Ngiyabekisa njalo. sitting in his car, Uhleli Matsebula lapha emotweni yakhe. sitting inside here with his phone, Noma uhleli lapha ya TikTok. not saying anything, Kude akushoko. feeling like, hey, they have to start the service. Uthi akuqalwe lenkonzo. Lack of fasting. Kulokuthi akazili. When you are fasting, Nawuzilile you will have the desire to pray. Utawuvela ube nale ngabungabhu yekuthandaza. Tell your neighbor, Tshela bakhelwane. today, Namuhla this word is for you. lelive leli lakho. You like it or not. Uyatsandza noma awutsandzi. If you want to be transformed, Nangabe ufuna impilo yakho ishintshe, take this seriously. thatha le nto lena serious. Some are not saying anything to their neighbor. Nomunye makhelwane uyambuka kasho. I trust the Holy Spirit to be your neighbor Sengithemba moya ukuthi abangumakhelwane tawusho and yena. assist me in this ministry. Angilekelele kulokho. Glory to Jesus. Praise God. This must be taken very seriously. Kwamele siyithathe serious le ndzaba. There are certain stumbling blocks Kunale kunetihibe letinengi that will not be moved letingeke tikhweshe. by anything else Letingeke tikhweshe kunoma ngayini lenye apart from fasting. ngaphandle kwekuzila. There are stubborn demons Kunemadimoni lanengani that needs you to fast and pray. ladzinga ukuthi uzile mbamba uthandaze. There are certain demons Kunalamanye emadimoni you will just come, utawuthi la ufika nje not even praying, ungathandazi and just speak. na ukhuluma nje Then the demons will flee madimoni avele agobe umsila ahambe because you are covered with the cloud. Ngoba kunalelifu lelikwembosini. Moses spent time with God Mose wachitha sikhathi naNkulunkulu 40 days and 40 nights. 40 days na 40 nights. No water, no food. Kude emanti kude kudla. And the Bible says iBhayibheli lithi his face was full of God's glory. Buso bakhe bebugcwele inkatimulo yaNkulunkulu. Sometimes we desire for the glory of God, Letinye tikhatsi siyayilangatelela inkatimulo yaNkulunkulu but we don't want to pay. Kodwa asifuni kukhokha. No work, no pay. La ungasebenzi kude inkokhelo. Nothing for mahala. Zero kude kwamahala. Glory to Jesus. Praise the Lord. Spiritual things, Tintfo takamoya they are free, timahala tona but not cheap. Kodwa Yeah. Glory to Jesus. Amen. You commit yourself. Nawutinikela. Just commit yourself in fasting and prayer. Utinikele ekuzileni nasekuthandazeni. Your life will never be the same. Impilo yakho itawugucuka. Your neighbors will not take you for granted. Bomakhelwane bakho ngeke bakubukele phasi njengamanje. Because they will see fire. Ngoba tawubona umlilo. The Israelites Ema-Israyeli were not up in the mountain, bebangekho letulu entsabeni, but they were seeing kodwa bebabona fire. Babona umlilo. Moses was not seeing fire. Mose yena letulu akaboni umlilo. He was covered with the glory of God. Yena bekamboswe ingatimulo Speaking to yaNkulunkulu, God face to face. Akhuluma laNkulunkulu buso nebuso. The discipline Lesifundziso lesi will usher you sitakungenisa to higher levels emazingeni laphakeme of spiritual understanding. Akamoya. Shall we close our eyes as we pray? Sicimetele emehlo ethu sitawuthandaza. We shall all pray Sonke sitawuthandaza so that you cry unto the Lord. Khona wonke umuntu atokhalela uNkulunkulu. Father, help me. Athi babe ngisite. I want to have the Christian disciplines Ngiyafuna lokuthi letimiso tekukholwa as a tonke way of life. Ngiphile ngato. I want to commit myself Ngifuna kutinikela to fasting ekuzileni like never before. Ngitinikele liwonke. Glory to Jesus. Praise God. Glory to Jesus. Praise God. The Lord is in our midst. uNkulunkulu ukhona la phakathi kwethu. Tell him everything. Tshele konke. He is faithful. Uthembekile. This Jesus Lo Jesu lona is the same nguye who fasted nguye naye for futhi 40 wazila days wazila emalanga and la 40 40 nights. nebusuku lobungu He will 40 be able to strengthen you utawukhona ukukuqinisa nawe to be able to fast just for one day tomorrow. Ukuthi utawukhona nje kuzila ilanga linye nje lonke lakusasa. Lion of Judah, we worship you. Lion of Judah, you are holy. You, Lion of Judah, Lion of Judah, we worship you. Thank you, Jesus. Jesus, you are the lion. Oh, hallelujah. Lion of Judah, Lion of Judah. We worship you. Lion of Judah, you are holy. Thank you, Jesus. Of Judah, Lion of Judah. Father, we worship you. Lion of Judah, you are holy. Thank you, Jesus. Let us all pray unto the Lord. Sithandazeni He is in sonke. Our midst. Ukhona phakathi He is the kwethu. King of kings. Inkosi yemakhosi. He is the Lord of lords. Inkosi He is yemakhosi. Exalted above the heavens. Gama lakhe He eliphakanyisiwe. Rules Uyabusa the uyalawula. Universe. Ubusa umhlaba He is wonke. In control Wengamele of yena. Every situation. Sonke simo Oh, sakho. hallelujah. Hallelujah. Let us praise him. Sithandaze. Let us worship him. Simdumise. Let us exalt him. Phakamise ligama Let us lakhe. Glorify him. Silibabate He ligama is in lakhe. Our midst. Ukhona He phakathi is kwethu. Jehovah Jireh. Ukhona kule ndlu He is uJehova. Jehovah Nis. UnguJehova He is Nisi. Jehovah Mkedesh. UnguJehova He is Mkazedeki. Jehovah Rapha. UnguJehova He is Rapha. Jehovah Adonai. UnguJehova He is Adonai. Jehovah Elohim. Simakadze. He is Jehovah Elion. Ungu-Elion Oh, hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. In the name of Jesus, create the desire in us, the desire for fasting, the desire for prayer, the desire for your word, the desire for worship. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Create in us, O God, the desire to seek the face of God. The desire to seek the face of God. In the name of Jesus. Reign in our midst, O God. Reign in our midst, O God. Rule in our midst, O God. Govern in our midst, O God. In the name of Jesus. Be in control. Be in control. In the name of Jesus. Father, we love you. Father, we exalt you. In the name of Jesus. Reign in our lives. Rule in our lives. In the mighty name of Jesus. Thank you, Lord. Amen. Hallelujah. Friendship with Jesus, fellowship.